le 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 babang le bang dari petang yo le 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 babang le bang dari petang yo Hello, bahai tong bai chung phadi kaisa Elizabeth koloi bini comment chung kisa puran nale no aro chung semano bongka asamo kaijaka bini chalangke das title o das bai kaijaka chung idaning nukha je prime minister rok tongmani jaga bo kaisa Tripura dingwe participate khlaimani o je participate khlaima jaga bo thango je rojapmani aro lebang bumani rojamong bo rojapkha ge rojamani jagolo bo emon je spelling bul kha rojapkha abono nugoi chini rojapkurung chini borong banang onil bo belai chaja khlaijaka lebang ni jaga bo leba leba hene je rojapmani ge phadi bini o video o borok tam tam comment khaika chung o comment no kicha chung porlen tini comment poriman jagolo chungolo druk druk kok salai khorokcha bukhuk chaka same no Elizabeth das please bono kono jaga invite ta residi right ko bo actually tisti prasa yanga borsa bya tongmanin chau chinti prasa nresamuro te khorokcha saka Elizabeth ba wansa si hinke bahai ke chini kok mannai ba bo wansa haifano right kok no wansa ke tani chini kok borok chap tongba bo bono tamni bagase resabri nanan actually bo resabya tongkhana chau chin kok borok ekta phano angkhali tini Elizabeth ni simi kok sanai Elizabeth das bo Tripura salia belai kha dukho nango bini bagal dukho nang tai gure bo actually Tripura salia bo paika naiji gudra onil ni kok wansa bai kaija koi kok borok pogoi thangjak khapu bo agoi Elizabeth das surobi thapa aborok ang purna thanglia Elizabeth Waltz Sinal aidi thik chaka onil bhai yes right kok brother Elizabeth das resapmani no koita khonadi ke bota khonadi makokta thik tongo akha bini actually bini video rong kaisa panna nailia aborni simino agian favorite tongmane aise ke Elizabeth das who is she sinia wangan video thangnai video samani tongo Elizabeth sabo chung sinili actually chung sinilia chung arote khoroksa bukhuk ni bisingti nokha who's Elizabeth koloi I am from Tripura but I don't know who's she agi chung siniwo tabu khenge chung sinilia o Elizabeth koloi das from chung sinilia haji right ko gai arotebo chungnugo Elizabeth no sabo bono ring tai chiniti prasa kurida abono main bol das rokok borok rojapman ya ঠিক তো koloi tongmani si das ungoi thangka hunkeba kok thai rokbo pherbai khata ni tamo kam nango si boro samane naka sin kok borok menka abosi gar te comment nugo Elizabeth das no sabotai jajaknani bono selenggo bono sese selengjaksu selengnang kok no ke style ke rojap khata style abo style hinmaya abo nge chini kok borok nadi chini kok borok haifan che wanju rok ferte kubangma chini kok borok no divert khlaiga du tabo botti prasa boto wansangoi thangka da sungoi thangka nge da sungoi thangka botahane resaboi tongba bo lebang no tabo leba hinke dunia ni borok surung kanke che kok borok maya borok surung kanke borok leba no henai lebang hingla kaisi ge bo chini Tripura salia henai bo wan das bai kaija khainai kok borok no botnam khlai tongmane hai khlai tongka bini bo haiji botnam khlai tongmane hai bo abono style abo kuno style ya haiji nijini borok ni rchamung kanmung rok bai style abo badiri nung suja kha rchabai style khari haiji Tripura o phaike pathor sinai Elizabeth koloi pathor rija khaise as nini oborok phari thamai joto
nai to mangala kakang mukang thamai nai ta faidi abo Elizabeth koloi das ni team se ulta palta tiprasa culture traditional no Delhi tlangoi punugo supported by here Uncle E.M. Komal koloi tiprasa ni kuno program go bono invite runako kurui abo hai wanjui Elizabeth das no riya ta residi ta star residi ke bata residi haisi bono Tripura ne lama se koro residi sujako chini tiprasa rokni mangbul aboni bagoi no tabubo Tripura o hamkrai kurui bujilai kurui jotono jane musungtui ya abo rokno ke chung protest khana na actually protest khana na Elizabeth kolai borun babai Elizabeth kolai yable tabukbo alada jatisi suima buruino tiprasa ni mung taridi jataya burui suima Manos de Burma. Tamo sumudru. Lebang no hinuble. Lebai hinja. Bo sibini ton si saya. Leba si hinubo. Kubui kok saka buru sinal Elizabeth Das. Elizabeth Das no tangoi koloi hin bo das si hau koloi ta hinjiri bono das no hinjiri koloi bad dioi das mane abo thik ngano thik no saka nong dara bo o ruchap mane jajakliya Elizabeth koloi no chini kok borok ni thayote thai tarusidi right kok tarusidi ke abo tarusidi kun jaga invite ta khlaichidi bono Elizabeth koloi chini borok no অপমান খাইকা আবো তো তাবুক ওয়ানসানি হিংকে তামনি বাগের চাবু থাইজিং ওয়াং সাইপাইকা ব তাবুক অপমান খানা নাইনাই ন বদনাম বাহিকে বদনাম রহেমান বহাবো চেষ্টা খালাইনাই ন ত্রিপুরা সারকনিকে Elizabeth Das no borok hinoi phanota hinbaisidi musuk si hindi belai nangmani kok saka dara belai no hambai English by kam hinmani kok borok by tamohin haidi ya haidi hine kok borok kono kore faidi si Elizabeth Das ni bagoi kono khusti ta khaidi buni bosongni borok rokno angle jajakli abono Ari khus khailiya bono si siniliya chumoi tuksi khailiya boron phat ka sar resap tong paika resapani bo kono chari phano resap di wat kaisa phano wat chaya resamung chaya kokthai chaya haiji hano ri tong ka phai asu kotor media tongo kotor prime minister CM kubangma tong aro ulta lebang ni resap mung ba kok borok baisi unke ba soi kok borok bai noma Recap naita borokni kok bai jesa phano huntung right kok suiman isi lebang hini suijak kengke nung lebang no hima recap nai nung nini kok bai leba loba teba hintung di abandin paper kintu recap mungo lebang suijak kengke nung lebang hina nama recap na haisi aro ta ni bagoi nung nin kok dalong na ba nung nini wansa nini das kok nung sai tung di aro dalong na nangya ঠিক no tongo da onil nong samane angbo a bini leba recap mani no nokha ni bini kokthai khabiya surbo khabiya kok bai simi se kaijak na nita Elizabeth tai surobi depur mano tai invite ta khai baisidi boro hai faltu singer no support khaya angle je sapano unke media akaika akaina kokuroi masao bochin borogya haisi bono manoro haisi nge chung commento chung pori paika ge faidi chung tebo kok salayano
tabuk chung bini sakni kok salai na haji chung comment kubang manu koi pekya hai da sabangke Elizabeth Das ang kolai hindia bana kolai hinane mosang liya haji resapmung ni asu experience kuroi resapmung khanao thik no kok thai no asu romboi narokna ni rungya phya batini nugoi mankha chini belai resap kurung borong ganang Onil Deborma botamo saka chung video kicha norok nugoi mankhana boilawo je tamo Elizabeth Das bo ongkha tabuk Das singoi thangkha bochini kok borok actually resapya hingano chawo je video kok mani tini bai prai 5-6 din kawi thangka o video nukha ang bai thangbo phiaba o resamung kok thairom na rungyani bagai aborno kuno reaction de jagya haifan video samnai hine wan sugoi dong tini tamo je lebang himani abong ge chini kok borok bai lebang hino bo resap man hingke leba obo chini borong banang Onil chawe kaham kai o resamung no khanai manai khang bo resap mani aro kubangma India ni prime minister tongo state ni CM tongo kubangma borok VIP borok tongo aro chini kok borok resam no bo lebang ni jaga leba hine resap nani chengori kha kubuino video nai mani yagulo kubuino tama hingang wang suka tini angsana ni kok khamo se vibe song tini bo wanjui besi kajak thanga hinge bo actually kok borok bo resap nani dorkar si kuroi tini naine khengke bo jemon ang wanjui be kajak phakya ba ang das be kajak phakya ang je ichha ka pano resap chionu ine resap mani hayengoi tongka bo kubangma kok borok sanai rokni language no bo change khlai toni man hai chiklai kya bo hai da vibe song hai nong khanable ha je jaga lebang chung lebang tamno hinjoton saimano bo khai leba gya bo chin ko to tongsiba bo se translate khai tongchu kok borok ma hai ji garo kubangma borok to kok borok buji ya tongo ke borok jodi kok borok surungnani thangka ke borok resamono surungnani thangka ke borok bo leba heno surungnai hai ji leba heno resap nai ga aroni no thang suijak sinai newspaper ko jodi suken ke news rogo jodi ka khang ke tam hinai leba Elizabeth tini leba bumani mosaka ba resap kha lebang kori kha jaga translate go ayano khitar jaktin thangka ble anga sanamu songo bono nung actually tastar resap se ko no bo ti prasarong ni ko nung tastar resap se ringjang to ringjak liya tabuk to maising ni jora kobangma parmitari ang sung rumi murasing sung chini borong ganang manik sung kobangma khorang kaham chini ti prasani celebrity rok kobangma jaga ringjagoi tongo chini dasukang sung kobangma jaga ringjagoi tongo tini jodi Elizabeth koloi ungoi tongmani jating kengke tini kobangma jaga ringjakam tini bo ringjak liya kun jaga ringjak liya actually obono naiti vibe song bono jodi ringoi phano naidi tabuk je kono jaga ota programo bono ring kengke baksa borok juta bai khita nai tos tonga nai motong jago khita nai baksa khita nai asukai bono jajak yang laika tini tamni bagai jajak ang kengke obo bokono kam sitra tangkha abaida bono chung asuka hamjago sawela koroi public asuka hamjago public hamjak mani bagano bono su sakati se tubu khable branded kormoti snam kable amon baga se jolible getini bono ring yato tongkhama buijotono ring khamu actually nung tabu Tripura ni baire thangka Tripura ni phatani borok bai kaijak kha Tripura bukung bara bai kaijak liya alka borok bai kaijak kha nung resapmung bo aro thangano resapna jengsi please nung chin kok borok ta resap sidi haiji ingkang asu kok kolok sana thangya bai song norok tambo wansuk haiji angka hino bono stani bagai se resap na nanga jaga Tripura tebo khorang kaham tongle tebo kaham ke resap manai tongle bono tam dorkan nangka baro haiji tam dorkan nangka bono nugoi matha kharap leng khani kintu o video sanamna ni jora mai tam ke December mas belaino chin bagai busy time haiji December mas ingke haini bagai video sanamna jora maiya nge tini o chin borong ganang Onil samani bai ang bini o resapmani no tesa thangoi ma naikha au gubun tete hima wansuka inge faidi norok tang wansuk bono ria khaina chaw kono jaga bo tiprasa area o bono ring yang kena chaw actually haiji abo simia kubangma kubuni borok bai kajang nai borok tongo borok no joto bat khaige chaw bat
actually chung borok no tipra sa ni khobai si lap kore ke haisi botasta rusap situng chin kok borok haisi tasta rusap situng nga phai je ang ko kolok sana thanglia bono bororok baluk urok ang hai nung hai bororok tam hine comment khai chung kicha comment pore nai ani channel o katalungoi tong hake norok subscribe ni bising tui ano chubadi te norok ni chuba chu ani fan ge hambai